mbeannaí Dé dhaoibh agus tá fáilte romhaibh ag clár na seachtaine seo. Fear as an Lochán Beag in Indreabhán a bheas ag comhrá liom ar an gclár seo anocht, sin é Jimí Chearra. Anois, bhí cáil na seanscéalta ar theach a mhuintire sna blianta siar agus ní rinne Jimí aon dearmad ar na scéalta sin a chuala sé ar an teallach ina óige. Go deimhin, thug sé cuid acu anonn leis thar sáile anonn ar an Meet nuair a chuaigh sé ann sna ceathrachaidí agus bhíodh airneán thall ansin acu. Céad fáilte romhat, a Jimí. Féin a Mháirtín. B'fhéidir i dtosach sula ngabhfaidh muid ar an Meet ná plé leis an airneán ná tada, cé as a dtáinig muintir Chearra? Bhuel, de réir mar chuala mé mo sheanathair ag rá, sin é Séamus Cearra, ba as ceantar Rathúin a tháinig siad. As ann siad. Ní rinne siad mórán taistil mar sin amach as Gaillimh go an Lochán Beag. Bhuel, ní ar Lochán Beag féin a tháinig siad ach tamhnach eile atá ó thuaidh againn, dtugann siad Clochar Láir air. Níl a fhios agam Bernard Beag le baiste. Cad a chuir na gcloigeanna thart ann, mar ba deacair a theacht ann. Is ba deacair fios bheith go raibh leithéid de áit beag ná mór ann. Ach tháinig siad ann ar aon chaoi. Agus Tá muid ann riamh. Tá sibhse ag coinneáil an bhratach ansin go láidir ó shoin, bail ó Dhia oraibh. Bhuel, chomh maith is d'fhéad muid. An bhfuil aon Chearra eile anois ar an mbaile ach do mhuintir? Níl, níl, níl. Sea. Bhuel, bhí ar níos mór, bhí ar níos mór deartháireacha is deirfiúracha ag mo sheanathair, Séamus Cearrach. Sea. D'imigh siad sin, chuaigh siad go Meiriceá agus ann a d'fhan siad. Thug sé sin féin sciúrd go Meiriceá agus thug sé cuairt ar Shasana ach tháinig sé abhaile ansin arís agus d'fhan sé ann chuid eile acu laethantaí ach thiar sé an pháiste ach mar ba deir sé féin. Agus sé bhí creasa, ní raibh Béarla aige. Ní raibh focal amháin Béarla aige. Seo ba t'athair ab é? Ní mo sheanathair. Do sheanathair. Sea. Ach bhí canadh aige nach raibh Béarla aige mar chuir sé go leor asúid faoin ar san an. Nuair a bhí sé i Meiriceá agus Sasana agus Sasana. Sasana. Muise ab ea. Ach rinne sé graithe ar aon chaoi ach dúirt sé chuir sé go leor as faoin nach raibh Béarla aige. Agus ansin phós sé sa mbaile ansin bhí beirt mhac aige, m'athair Pádraig agus a dheartháir Micilín Chearra. Chuaigh sé sin go Meiriceá ina óige agus bhí sé in arm Mheiriceá agus maraíodh é sin sa gcéad chogadh mór in arm Mheiriceá. Bhí sé Deartháir do t'athair? Sea. Muise maraíodh. Maraíodh é sin in arm Mheiriceá. Bhuel bhí ceathrar eile deartháir ansin aige agus go Meiriceá a chuaigh siad sin féin agus. Sin an áit a raibh chuile dhuine ag dul an uair sin nó go Meiriceá? San a d'fhan triúr acu ach tháinig deirfiúr amháin abhaile agus i nGaillimh a chónaigh sí sin. Ag éirí suas dhuit féin anois ar an Lochán Beag, bhí an punt, bhí sé gann is dóichí. Raibh airgead saothraithe a'd sula mb'éigean duit an baile a fhágáil, an raibh? Ó m'anam go raibh. An raibh? Bhí, bhí, ní raibh caill ar bith ar mé saothrú a bhí thart ann. An mb'éigean duit, an mb'éigean duit imeacht as an Lochán Beag a dhul soir taobh thiar go Gaillimh nó raibh tú ag fáil jabannaí thimpeall, thimpeall Chois Fharraige? Ó m'anam go raibh, ó ní raibh mé ag obair thiar go Gaillimh riamh. Cé nach raibh? Ní raibh. Bhuel, séard a chas an obair sa gceantar s'againne, Ní raibh mórán ceantar a bhíodh bocht leis sin ach nuair a thosaigh an Cogadh Mór deireanach, fómhar na bliana 1939, ní raibh gual ná tada le fáil agus áit ar bith a raibh caorach móna hosclaíodh suas é agus cuireadh daoine ag baint mhóna ann agus bhí limistéar nó léana mór fada fairsing de chaorach móna ó thuaidh go theach mo mhuintire. Agus chuaigh an Comhairle Contae ag obair ansin, d'oscail siad amach portaigh is chuir siad daoine ag obair ann agus thug sin saothrú ann. Agus ab iad muintir Chois Fharraige amháin a bhí ag saothrú ann nó raibh siad ag tíocht as áiteachaí eile ann? Ó, bhí siad ag teacht aniar ann as Inis Eirc. Bhí? Bhíodh leoraí dhá dtabhairt aniar. Bhíodh, ó bhí, agus ó cuimhním ar ainm ar ainmneacha cuid mhaith acu. Tá san go dtí Johnny Willie ann as Tír an Ísin, Gríofach cheapfainn bhí. Bhí. Máirtín Mór, Sonny Mór as Trá Bháin ann. Agus an Joe Babe, bhí go leor eile acu ann. Baint a bheadh a bhformhór ab ea? Nó theastaigh daoine scaradh agus rudaí freisin, a? Bhí daoine scaradh agus daoine baint agus daoine scaradh bhain na sliabhdóirí. Agus nuair a bhaintí an mhóin seo ansin, an mba fós leis an gComhairle Contae an mhóin, ab ea? Ó, ba ea, sé an raibh i gComhairle Contae don mhóin ansin, le go mbeadh móin acu le Baile Mór na Gaillimhe. Ó, tuigim. Agus le na hospidéil agus le hotels agus chuile shórt dá réir mar ní raibh gual ná tada ag teacht isteach agus ar an móin a bhíothar ag brath. Agus cé chaoi a dtugtaí go Gaillimh ansin, ar tractor nó lorry? Ó, lorries. Lorries. Ó, lorries. Bhuel, déanta na lorries, bhíodh carraí as taobh Sheáin féin ag goil isteach le carrannaí móna, isteach Gaillimh ag rith na mblianta sin. So sé an chaoi a mbíodh sibh ar an bpáí mar sin don Chomhairle Contae ag baint mhóna le haghaidh Baile Mór na Gaillimhe? Bhuel, bhí, bhí mise ró-óg mar a déarfá mbeadh díreach stoptha ón scoil. Sea. Ach bhí obair agam ann, ní raibh mé stoptha ón scoil chor ar bith. Ach is i an tsamhradh, bhí obair ag aos óg na háite ann, cuir amach mhóna le asail, 36 sa ló a d'fhág muid. Ach m'anam muid mar a bheadh do ghasúr réasúnta maith anois agus asal maith bhead. Ní choinníonn ann thú. Sea, agus sé scilleacha sa ló. Sea, bhuel, cheap muid go mór an t-airgead ag an am, agus ba ea. Ó, ba ea. Níl 'fhios a'm ansin. Agus a raibh an fáidh, sé an gasúr a bhí á fháil sin, an mbítí ag tabhairt aon bhlas ansin don asal, mar déarfá, cuir ar an mbealach sin é. Ó, ba fhiú é san gasúr agus an t-asal sna cléibh sa rád sa tsrathar. Sin é, sin é, bhí siad ag le chéile. Sea, sea. Níl 'fhios a'm ansin, nuair a, níl 'fhios a'm Ó Rosgill mar nó mar sin bhíodh an sliáidiúir na chéad bhlianta níl 'fhios a'm b'é 1940 nó 41 thosaigh siad ag baint na móna. Ach d'ard an fáidh ansin. Ní raibh aon chaill ar na sé scilleacha do ghasúr scoile. Mar sé an t-asal a bhí dhá shaothrú nach é? Ó deifir sé ach mar go raibh an gasúr ní an asail muise mar ní tuas an asal sa asal. Ach dáiríre píre nach mó uafásach an spídiúlacht a bhíodh an t-asal a fháil ag an am sin. Níl mé ag rá anois go raibh cur amach na móna ach bhíodh ar rudaí eile. Ní. Ó d'oibrigh na hasail crua. Ó d'oibrigh. Agus bhí daoine ann cinnte níor chaith siad go maith leo. Ní chaith. Le idir drochfhear agus drochthiarach agus sin uilig agus. Agus b'fhéidir nach gcuimhní greim a thabhairt dó ach anois is arís, mar déarfá. Á nó bhí cuid acu níor thug siad a bheathú maith dhób. Níor thug. Níor thug agus bhí daoine eile ansin ann, thug siad aire an linbh dhób. Thug. Ó, thug. D'oibrigh tú sa teach ósta, bhuel ní sa teach ósta ach ar an talamh ag lucht an tí ósta, Tí Carter. Ó, sea, bhí mé ag obair Johnny Carter ansin agus ag a bhean Mamie, Mamie Pheadar acu. Céard a bhíodh ar bun ansin a'd? Bhí sé suas an maidin ag obair ar talamh bhínn mar bhí Johnny Carter ag coinneáil bé bhainne agus gamhna ag an am sin agus bhí dhá charr asail sa teach agus dhá asal agus bhlínn na beithe agus sheolainn iad agus chuirinn leapacha fúthu, bheathaínn iad agus ansin Bhíodh fataí á cur agus bhíodh turnapaí meangadh. Bhí tú ar do chomhairle féin ann, a raibh? Ó, muise bhí beirt a lá bhí ann. Raibh aon bhrabach orthu, a raibh ó thaobh deoch, mar bhí, bhíodh. Déanfaidh mé an fhírinne ag an tráth sin mé an-óg, ní raibh aon spéis agam ann. Ní raibh tú ag ól deoir ar bith? Bhuel, is dóigh go raibh blaiseadh agam ó Sea. Ní raibh mé leagtha amach ceart ar chuma ar bith. Ní raibh. Ní raibh. Cé ar ól tú an chéad deoch? Aisteach go leor, lá aonaigh a bhí ann. Bhí mé óg ag an am sin freisin. Ach bhíodh teach ósta ar an Spidéal, sé an teach ósta ba fhaide siar ó thuaidh. Tí Pháidín Leaic a thugadh muid air, sin go tí Paddy Concannon thugadh daoine eile. Tá mé in amhras go b'é an áit ar Tí Clancy. Ó, b'fhéidir é. M'anam go gceapaim go b'é. Buidéal pórtair a d'ól mé ann. Ab ea? Sea. Agus bhean, níor thaitnigh an blas chor ar bith liom ach chríochnaigh mé an oíche sin féin é. Agus d'ól tú pórtar ó shoin, bail ó Dhia. Gan ghnó. D'ól, d'ól. Anois, bhí mé ag rá ansin ag an tús ó thaobh scéalta agus fágfaidh muid na scéalta go dtí ar ball ach thug tú scéalta go Sasana leat, bhí tú ar an mbeat ach ar do bhealach go dtí an beat bhí, bhí oraibh a dhul thrí scrúdú dochtúra agus níl a cinniúint sibh mar a, mar a bpasáil sibh amach. Ó, chaithfeá a dhul trí scrúdú, scrúdú dochtúra sa mbaile ar dtús. Agus ansin bhí cead a chois ansin go Bleá Cliath. Oíche chas an Globe Hotel ansin. Agus ní ligfí anonn ansin thú go gcuirtí scrúdú eile ansin ort ach ó thaobh Shasana bhí sé sin de. Ní raibh siad ag iarraidh aon duine a dhul anonn a mbeadh locht ná marach air nach mbeadh i ndea-shláinte ar fhaitíos nach mbeadh sé in ann an séasúr a sheasamh. Tuigim. Agus chuirtí. Scrúdú dochtúir ansin ort agus chomh maith leis sin chaithfeá scrúdú glaineachta a sheasamh. Sea. Agus ar ndóigh duine ar bith nach raibh glan a déanamh an locht. Ba bhea. Ach bhí beat mór ann don dream nach raibh, ná raibh? Ó, ó bhí, b'éigean do chabhair Sheáin a dhul tríd sin. B'éigean. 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 B'éigean agus. Iad a sciúrsáil. Ní dhéanfainn aon truaighe dhóibh, ach oiread. Ní dhéanfainn aon truaighe dhóibh sin. Ó ní dhéanfadh. Ní dhéanfainn. Tá uisce fairsing. Tá, tá. Ba cheart do chuile dhuine a bheith glan. Á, sea, nó ba cheart go mbeadh. Sea. Ach, ach, bhí sé ann agus má bhíonn scrúdú, má bhíonn scrúdú réitithe amach cheana agat ó thaobh do shláinte. Sea. Ach má, má, má chonaic siad go dteastaíodh beat uait, Ó, chaithfeá a dhul ann. Ó, go díreach glan ar nós dhóite far caora. Muise, hea? Muise ab ea? D'fhanadh sibh sa nGlobe ansin? D'fhanadh. Raibh greim maith le n-ithe le fáil agaibh ann agus rudaí. Bhuel, déanfaidh mé an fhírinne a dúirt, níl mé in ann cuimhneamh siar air, ní bheinn ró-chinnte cé chomh sin is chuamar i ndeich gcead acu seo. Sea, bheadh a raibh geangaí agaibh sna seomraí in éindí ansin ann ab é? Bhí, Ó, muise, sean-rúcairí mórán dínn a bhí ann ag an am sin ach ní bhfuair muid aon locht air, bhí, bhí sé sách. Agus bhí meallachaí acu ann, an raibh? Ó, bhí, bhí chuile shórt íoctha againn agus tugadh, bhí cárta mór faighte ansin againn, chuir ag gabháil do Jackie é. Le cén beach a bheadh sibh a dhul ann? Sea. Le thiocfadh sibh amach thall? Bhí sé ag gabháil do Jackie é agus an ainm an factory a raibh tú le dhul ag obair ann agus bhí BSC scríofa ar an leotar mór sin ag gabháil do Jackie, BSC British Sugar Corporation. Ó, sea. Agus bheadh scata ansin, bheadh fear ansin ó chuile cheann de na factories thall. Ag ithe srúb ag an mbord. Agus Ó chuile dhuine ina bhealach féin. Ó chuile dhuine ina bhealach féin. Bhí sé ráite ansin an leotar mór sin a bheith ag obair do Jackie ó ghabháil an traein ach an ndeachaigh muid Jackie nó go bhfaca mé an crowd ag cruinneáil. Chuir tú do phóca. Bhí sé ann go an crowd ag cruinneáil chuir mé ag obair muid Jackie le dean mé dhób. Labhróidh muid ar bheagán eile den bheat agus ar do chuid scéalta agus rudaí anois ar ball beag ach beidh muid ag caint faoi sin ar an soicind. Sibhse ag baile, bail ó Dhia oraibh, beidh muid libh arís, mé féin agus Jimí Chearra as an Lochán Beag. Fan go gcloisfidh beidh caint ar an airneán a bhíodh thall ar an mbeat acu. Shíl mise nach raibh airneán in áit ar bith ach i gConamara agus áiteachaí eile. Beidh muid ar ais théis na bhfógraí seo. Ainear. Céad fáilte romhaibh ar ais ag an gclár Comhrá agus Jimí Chearra as an Lochán Beag ag comhrá liom anocht. Bhí muid ar an mbealach anonn ar an mbeat roimh na fógraí ansin, Jimí. Chuaigh tú anonn ar aon nós agus an chéad uair ariamh a chuala mé, bhíodh airneán agaibh thall. Ó bhíodh, sin an áit a raibh muid i Lincolnshire Shasana agus bhí Baile beag in aice leis sin, Brigg, is ann a bhí an Beat Factory. Ach bhí muid 7 mile, nó 7 míle amach as an áit an factory. Sin an áit a raibh muid. Ba áit a mbíodh na Meiriceánaigh aimsir Chogadh Mhóir, aimsir Chogadh Mhór deireanach ó 1939 go dtí 45 agus bhí hospital mór ansin ag na Meiriceánaigh agus aerodrome mór taobh amuigh. Agus ansin hospital na gangs is ann a bhí muide. Agus nuair a bhíodh sibh saor ansin théis shifteanna a oibriú, oícheantaí breá fhada, b'in é nuair a thosaigh sibh ag inseacht scéalta dá chéile. Sea, bhuel bhí daoine ann as Dún na nGall, Ros Comáin, Sligeach, Maigh Eo, Gaillimh, Conamara, Luimneach, Ciarraí, bhí gur iad as Contae Thír Eoghain agus níor chuir sé aon eolas orthu. Agus Béarla, scéalta i mBéarla anois a bheadh acu seo, raibh tusa ag inseacht scéalta i mBéarla? Á nó bhí mé ag iarraidh bheith, bhí mé ag iarraidh bheith, ní raibh caid, ní raibh, ní raibh caid ar bith ar an méid Béarla a bhí agam. Ní raibh, bail ó Dhia. Ní raibh, ní raibh mar nuair a bhíodh muid ag dul ag an scoil, chaith mé buíochas le múinteoirí a bhí againn. Sea. Níl a fhios agam cé chomh minic is a tharlaíodh sé. Níl a fhios agam ar leathuair sa tseachtain é nó leathuair sa ló. Duine de na múinteoirí bhídís ag múineadh Béarla agus grammar dhúinn. Ó, tuigim anois. Agus bhuel ní raibh an Béarla a bhí foghlamtha againn ach rinne sé leas againn ach. Agus an raibh tuiscint mhaith ansin agaibh ar scéalta mhuintir Luimnigh agus Dhún na nGall nó raibh aon chosúlacht acu le scéalta se'agaibhse, an raibh? Ó bhí, mar ba dream tuaithe iad, ba dream tuaithe iad agus ach amháin gur i mBéarla a bhíodh na scéalta acu. Bhí cineál céanna. Bhuel ní bheadh na seanscéalta Fiannaíochta acu ach bheadh an cur síos céanna acu. Bheadh in áit ar bith amach faoin tír ach. Siad na scéalta a chuala tusa ar an teallach, teach do mhuintire, tí sheanmhuintir Chearra, bhíodh go leor ag teacht isteach ann agus ní rinne tú aon dearmad, phioc tú suas go fanta go maith an méid a chuala tú. M'anam gur phiocas. Gan scríobh ná.